teka marasa makriuk, ngrasa liang lega keneh. Ngingetang idup dadi pragina. Pada nyelaka dini di jagat Kediri. Tekaning teka uling 6 bulan sing ada nak mayadnya. Tuh keping kemalih. Sing ten katurang canang. Mara jani ada nak mayadnya wangin. Di tengah Covid bani ngadang celenaran. Suksma tiang polih ngatur ngayah. Dumadak tiang polih nunas sesari. Pang idang tiang makelo idup. Sesai jana yat mayadnya tiang jeg makita sesai bareng. Liu ja tiang lah utang. Magaé sing idang. Kal ngalih pangupa jiwa apa sing idang. Idup makarantina, cara kurungan, cara pé di akuarium. Idup di tengah akuarium, limang-limang. Ubuh kén Ida Betara. Kéwala beneng ada lantas kebrebeh kéné. Nak kemeliang maman pé sing ada. Nak kal ngicén merta sing ada. Lungsur sing ngelah. Apa krana? Mayadnya sing matur sing dija ngalih lungsur, dija ngalih surut. Ngastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widhi. Pang nyak jagaté. Kerta rahayu, rahayu. Mayadnya bates ina. Né pangranang déwék kéweh. Pidan dugas Ida Betara Siwa ngardi putra metu Sang Hyang Kala ané nyomyonnya suruh pragina ané nyomyon dadi topéng bang, dadi topéng putih. Jani ada odalan ané patut nglengkapang, ngenepang yadnya mula tuah pragina. Sawiréh tongos pragina ngwali masih adané. Nyomya buta kalawaning kala, pang nyak buta, pang nyak kala, mabalih pragina, pang sing usah asik nang ngelah mayadnya. Kéwala lacur i déwék dadi pragina. Tumbén ngigel, inget tekén déwék, demen mas keliwat. Ngoéng, didangin bekan bet ngajar. Cipok kauh aéng abet tiingé ngandang amun gedé. Sakit ati dadi pragina. Seret kal masuk kauh, Pak. Tiing ngandang sing popak mun gedé, do popak ké macalang. Amat sakit keneh kedomir ngayah. Iseng paen macalang, ulin domai kemu, Pak. Sing dadi nak main apa ya aku? Dajana ada jalan larang. Iseng. Tuun kaca mobilé, seret. Tuun kaca mobil. Dengong kerisé, ceres. Iya. Pragina, Pak. Pragina, Pak. Iki sampun, Pak. Masuk. Kondén ngomong pragina bebah tiing ngandang. Itu saktin pragina. Iki sampun masuk, Pak. Kalih man kal ngomong pragina bisa pecalang, bisa bah. Becik mriki parkir, Pak. Kiri, Pak. Terus, Pak. Kiri, Pak. Woi, Pak, roda motor hati-hati, gote. Oke, terus kiri, Pak. Kiri. Terus ke kiri, roda motor ya ampun di gote, Pak. Oh, nggih, stop. Buat di gote maro stop. Amat wayah pecalang. Ya ngoyong motoré, nyerit pecalang timbal ping dua. Nyamuk ping dua, mai. Pragina rauh. Joh majalan né ngajar. Dia buka pintu mobil. Ané si malu tas jemaah gandong. Majalan. Ané nomor dua, keris jemaang jeg tegal majalan. Ané nomor telu, sing lah apan-apan, jeg sandal jemaang. Oh, jalan sandal dia. Tiang aba, Pak, pang ngelah tiang apan-apan. Ngalih apan-apan, sandal begini jemaang. Nah, sulit, eh. Nah, nah. Ini belang mata jahit. Nah. Ini jadi. Weh, sulit, eh. Weh. Ah, belang mata jahit. Apa nih? Tangan kabel ya. Nah, untuk boyong deh. Siapa ibu? Ini marah kenapa bisa bangun? Masuk. Semua. Ini kancing maju-maju. Lihat lah, noleh, noleh. Aduh. Nak pergi nak teman-teman aja. Ini lu buat, eh. Bekenyal cang beli. Déwa Ratu. Oyong. Oyong. Kenyal cang oyong. Oyong, oyong. Mara dadian né jolas ica, mara ibi lima kali. Bendang goblang apa enggak benar? Macam-macam. Ibu bendang tak gitu nah. Lah, belar banding kena kuat, Gusti Haji ni. Awak ini ni belar, belar. Rasa mulian kepala. Atur bakti ngundang, ngundang sing ayah kena gumi geret, gumi covid. Bang awak ngomong nasi cica nah. Jalan ke sain dah, semuanya sing bas kene kada ni sing lapen kita sing buka. Ya, kita bawa. Benar, Bang. Saya lah, ya, ya, ya. Oyong bola cica. Cegek-cegek. Mana? Cegek-cegek dulu. Apa ulang? Kopi apa? Aman. Oh. Itu itu tenang. Ben, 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 ben. Oh, pokoknya nak nekep, nekep ninggal belakang boleh. Siap, ada anak rumahnya, ada. Iya. Dia sampai nggak ada gelar-gelur. Berbicara lah di tempat yang umum. Jangan ngomong anu di rumah suwung-suwung gitu. Aku kena mati kali. Jangan. Lah, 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 bang, bang. Woi, lihat sesana udah orang ilung. Apa orang cakap masalah sama Islam, Muslim. Sing pelih, sing raga. Sekonten mencintai agama lain, omah raga. Tujuan agama makejang patut ada agama meliana. Dadi sing raga cara tampi kan agama orang lain. Begitu. Apa begitu? Sing kita harus raga. Ada toleransi, tatwa. Ini hijau ci ngalih toleransi. Ya, apa tadi begini? Toleransi. Ah, kwitansi, Bang. Oh, apa bakatan gitu? Pas soco bakatan gitu. Apa soco? Apa tuh? Anu, lanang belek, les. Belang, ujung ulung. Manik tuh alih wangsuh nih, apa mai kena sih? Umur apa nah? Lama tanya dong. Apa tuh? Wah, mau ngerti, Cang? Eh, itu raksasa gundul. Woi, ibu raksasa celana mengah. Ayo kita negak beden ulak manira. Anu beda. Ah, weruh madan wong beda. Anu madan wong beda. Lek. Melah. Angin. Kauh. Lo. Muani. Pecing. Repot. Berot. Pecing bocok. Bocok, sing bocok. 6 kilo. Ah, 6 kilo. Ada mebok. Ada bedik-bedik. Ah. Dah kita beli. Weh, widi. Dah je mebok mone nak besik sing mebok. Inget beli sangkan para numadi, hah? Ugas raga gaé ke Sang Hyang Pasupatin bapa tu. Nak misi sing bok ya masuk. Bapa misi pati. Pati Sang Hyang Pasupati penerimaan. Sang Hyang Purusa lawan Perdana. Eh, sing ngabobok ja seketika ya pesu bintang. Awalnya di mecelap sing ngabobok, di mulihnya ngedas bok. Cang buka gaé kenangan cang bok, cang nununan cang petesan. Apa? Pikayun pidabdab kenah inangan. Oh. Dadi putra saputra. Apa ulian sising idang meli silet, no, sih? Oh, no. Beli gunting sing ida. Beli sampo sing ida. Terpaksa lepas. Jadi kan gila suang. Introspeksi diri raga, suba ké benar raga melaksanaké kéné, suba ké benar raga nyalanaké unduk kéné. Ada penyakit bisa gumi kéné, da jejeh, yakinkan dirimu pada Tuhan, Ida Sang Hyang Widhi nak pengendak. Yan Ida orang pada pada ya Ida orang suéca ya suéca gumi. Percaya yakin raga ka pura, nunas ica ring Ida Batara. Tuh, satu itu mu. Da raga memanfaatkan sempat lebih boyo jani. Ningeh berita hoax. Ngortang kéné, banyak raga méyeg, banyak raga gugu kéné, raga méyeg ya gedé-gedé, beduur pang sing dong kéto. Tuh, coba ngisi dulu. Isiang di mana patut. Kondén ayo. Dong. Aduh, batil ada tu. Kéngkén kabar balik. Makelo ada pincang masih. Bo kéné prai, bo telu ngalih, lima bo, condong bo, mangki dua bo, man meno ada bayu ke mati. Ning anak matian kéngkén wiroda kroda saput wira matian. Bangun badan kaya wak meno kaya, kéngkén kabaré, kalau sudah tepuk, kali bidang sing tepuk, jadi demen ati lah. Duh. Nah. Dan anak selem dan ngasih bidang. Waktu aja ngalih gaé printing. Begitu. Jak sing bobo jelema bidang. Jani? Wah, nangetang jalan dua. Nah, nyusul Ida Batara Wisnu beli. Cén simbol Batara Wisnu. Sumber. Balik, nah, sing balik-balik kena. Bumi aku bumi. Yang sing ada balik, sing ada tapak dara. Ayo dia baru balik anyut tapi makasih nah. Mani jak foto-foto, mani jak bejak betul bin. Foto kirim alih nang oman www.kompo www.sudiro.mati no. Kirim sih. Orang mati do tu nyat ya. Wara ada juru wara, ngadakang déwéké mati. Da jejeh, sangkan paran mati, belum paran mati, wongnya aja mati. Da jejeh, da jejeh adalah kesalahan. Oh. Lih da jejeh. Jejeh lih. Gitu. Dia sugra jero mangku. Ada. Ada yang jero. Sapunapi kata becik. Tuh, Ratu Kari jero omong gitu. Yang anak umur yang ngerah, nah, anu ngerah cucu, mau dia tunas yang nyak aja. Makin kenanya. Mesum kan. Mula lambang kesucian. Iya, ayo kok, lo nggak betah, dan sah, kita ngabur. Selamat, ini salah. Jelas copet tadi, Pak. Oke, jakal. Ini ada aja. Selamat lah, udah. Woi, ojek modal. Mana ada lah? Si kawan besu dengan gitu. Bang, krosok gitu. Krosok gitu. Aja dengan saya kopi dulu lima tanjung pada di rumah bayar. Bener, tentara hitungnya tepat. Waktu dia tepat nih. Dan sio dengan ada sumber. Angkil, aji angkil, bener, ibarat angkil. Angkil. Aratu Gusti Patih.